สุขภาพมันเสื่อมการให้ทำหน้าที่มันก็ไม่ค่อยสะดวกเพราะพระจันทร์ข้างแรมจะบังคับให้มีแสงสว่างที่สมบูรณ์ก็เป็นไปไม่ได้นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัพพปาปัสสะอาการนังกุศลสูปสัมปดาสจิตตปริโยทปานังเอตังพุทธศาสนันติเป็นมนุษย์สุดแสนดีมีโอกาสมีปัญญาเฉลียวฉลาดกว่าสัตว์ทั้งผองขอวิงวอนพวกเราทั้งหลายจงไตร่ตรองยึดคันลองความเป็นธรรมนำจิตใจสัจธรรมของชีวิตคิดดูกันบ้างเถิดเมื่อมีเกิดจะต้องมีแก่แน่แล้วใช่ไหมหนีไม่พ้นก็ต้องป่วยไข้ทั้งกายใจจะแก้ไขกันอย่างไรให้ทุกข์คลายโรคทางกายมีหมอมียารักษาโรคถึกสโลกเหตุผลดลโรคหายแต่โรคทางใจภัยกุ้มลุ้มกุ้มบันตายจะมาละลายก็รู้จักใช้โอสถธรรมBefore praising Buddha Dhamma Sangha as the initial of Luang Por Liam's talk, he said his health is going down and to do these duties not so easy. It's like the waning moon. To shine perfectly is impossible in the waning phase of the moon. Then Luang Por mentioned the quote from the Ovada Patimokkha, Sappapapa Sakaranang, not doing any evil, cultivating the good and purifying the mind in Pali. Then Luang Por gave a little poem about the incredible fortune to be a human being who has got all the cleverness and the intelligence to do all the investigations that are needed to understand life, which is difficult to see the truth of life, and endeavor to understand how birth leads to death and how to overcome the suffering that arises from this process of death. And the body, that's usually looked after by physicians, by doctors, easy to cure in comparison to the mind, and the only medicine that cures the mind is the Dhamma. วันนี้เราได้มีโอกาสมามีส่วนพบปะด้วยการมาร่วมมอบสมบัติกลางให้ทุกคนมีส่วนร่วมสมบัติกลางเป็นสมบัติที่ทุกคนมีส่วนฉะนั้น
สมบัติอันเป็นส่วนธรรมคำสอนของผู้มีเมตตาธรรมก็มักจะให้เราได้เป็นหลักของการดำเนินชีวิตที่เราเรียกกันในหลักการว่าอุดมคติอุดมการณ์ในการอยู่ร่วมกันในสังคมเราก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของสัตว์สังคมสัตว์สังคมที่จะต้องอยู่ร่วมกันก็ต้องอาศัยความเป็นผู้มีธรรมอย่างน้อยก็เรียกว่าธรรมค้ำจุนโลกเมตตาธรรมเป็นธรรมค้ำจุนโลกถ้าเราได้อุดมคติอย่างนี้ถือว่าเป็นส่วนให้เราอยู่กันอย่างไม่หวาดระแวงและก็มีความรู้สึกมีความสงบสุขต่างก็มีส่วนพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันถือเป็นคุณความดีฉะนั้นการมีส่วนมีน้ำใจอย่างนี้ก็ยังให้โอกาสกับพวกเราด้วยให้โอกาสกับพวกเราในรูปแบบของการที่เรียกว่าปรับปรุงส่งเสริมให้เข้าสู่คันลองของความเป็นผู้มีที่พึ่งทางใจที่พึ่งทางกายเหมือนอาคารที่เรามีส่วนพัฒนากันขึ้นมาก็มีส่วนบรรเทาความร้อนความหนาวให้ความรู้สึกให้เราได้รับความรู้สึกของความสบายก็อาศัยการปรับปรุงฉะนั้นคุณความดีอันเป็นส่วนหนึ่งของคุณธรรมที่ถือว่าเป็นคุณธรรมอันยิ่งของมนุษย์เราก็ต้องนึกเราก็ต้องคิดเราก็ต้องมีส่วนไข้ควรไตร่ตรองเพราะความเป็นมนุษย์นั้นก็ถือว่าเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่าแต่ทรัพยากรที่มีคุณค่าเราก็ต้องเป็นนักที่เรียกว่ารู้จักสำรวจเพื่อปรับปรุงทรัพยากรนั้นให้มันมีส่วนเป็นประโยชน์คล้ายๆกับผู้ที่มีส่วนค้นคว้าหรือมีส่วนในการที่เสาะแสวงหาเพื่อให้ได้เป็นที่สำหรับเรียกว่าขยายให้ได้รับความสะดวกดูนักดาราศาสตร์ก็แล้วกันเขาสำรวจดวงดาวว่าดวงดาวดวงไหนอันพอที่จะเอื้ออำนวยต่อการไปมีส่วนของการตั้งถิ่นฐานที่อยู่ที่อาศัยได้บ้างทำนองนี้หรือนักธรณีวิทยาสำรวจหาแร่ธาตุเพื่อนำแร่ธาตุที่มีประโยชน์นั้นมาปรับปรุงในรูปแบบของการให้ความเป็นอยู่ก็อาศัยการปรับปรุงเช่นกันฉะนั้นในฐานะเราเป็นทรัพยากรที่เรียกว่ามีศักยภาพเราก็มองกันบ้าง
ว่าในความเป็นมนุษย์เรานั้นมีสิ่งที่มีส่วนเป็นประโยชน์เรียกว่าเป็นส่วนที่เรียกว่ามีคุณค่าเป็นสมบัติอันเป็นส่วนหนึ่งของคุณความดีของมนุษย์เราก็มาสำรวจดูกันบ้างถ้าสำรวจดูไม่ได้ก็ดูในรูปแบบที่เรียกว่าพอที่จะประเมินเข้าใจกันเช่นเรามาดูในรูปว่าความเป็นมนุษย์นั้นมีรูปกับนามมีกายกับใจรูปกับนามก็พอที่จะเข้าใจกันกายกับใจเราก็พอเข้าใจกันได้ว่ามันมีส่วนเกี่ยวข้องซึ่งกันและกันถ้าเราเข้าใจอย่างนี้เราก็พอที่จะเกี่ยวข้องในรูปแบบเรียกว่ารอบรู้ในรูปให้เกิดความรู้สึกไม่มีโทษไม่มีอันตรายทำนองนี้เราก็รู้จักแล้วว่ากายนั้นมันเป็นส่วนหนึ่งของอินทรีย์วัตถุมันเป็นส่วนหนึ่งของด้านธาตุตามธรรมชาติแล้วก็มีการเกี่ยวข้องกับจักรวาลมีอายุการอายุไขอายุมันก็ไม่ได้มากอะไรการเวลาผ่านไปด้านโลกขันธ์เป็นส่วนที่พระองค์ได้ให้ข้อมูลเพื่อให้เราได้มีส่วนรู้จักวางตัววางตนปรับตัวปรับตนให้อยู่ในรูปแบบไม่ให้เกิดความวิตกกังวลงั้นบอกว่ารูปขันธ์อินทรีย์วัตถุเหมือนหยดน้ำค้างหยดน้ำค้างอาศัยความชื้นอาศัยความเย็นบรรยากาศที่มีส่วนเอื้ออำนวยก็จับตัวเป็นหยดน้ำค้างหยดน้ำค้างถ้ามีส่วนสัมผัสกับสภาพสิ่งแวดล้อมมีแสงแดดมีลมพัดผ่านหยดน้ำค้างก็มีการเปลี่ยนแปลงเรียกว่าหมดสภาพไปเอามองอย่างนี้เพื่ออะไรก็เพื่อคลายความรู้สึกในรูปแบบของความรู้สึกของความยึดความสำคัญความยึดความสำคัญมันเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งกลางกั้นหรือเป็นส่วนทำให้เป็นที่มาของเวรและภัยด้วยเพราะความยึดถือมักจะมีลักษณะเรียกว่าไม่อยู่ในรูปแบบที่เรียกว่าตรงไปตรงมามักจะมีลักษณะเรียกว่ามีความไม่สมบูรณ์มีจุดด้อยมีความลำเอียงปกติอารมณ์ที่ทำให้เกิดความรู้สึกคล้ายความกำหนัดย่อมใจเป็นการให้เราอยู่ในรูปแบบเรียกว่าไม่ถูกบดบังด้วยอำนาจของความหลงผิดมิจฉาทิฏฐิอกุศลอารมณ์ที่เราเรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งของ
ของแปลกปลอมวัตถุที่แปลกปลอมเป็นวัตถุที่ก่อให้เกิดความรู้สึกในทางเรียกว่ามีความไม่เป็นอิสระอยู่ในฐานะถูกบดบังอันนี้ก็ดูกันดูสุขภาพทางด้านอินทรีย์วัตถุแล้วก็ดูสุขภาพทางด้านนามธรรมที่เรารู้จักกันในรูปแบบว่าเป็นส่วนหนึ่งของความรู้สึกก็พอที่จะเข้าใจกันได้ความรู้สึกไม่มีรูปไม่มีร่างแต่ก็มีพลังเราจะสังเกตเหมือนกับพลังงานอันมีส่วนกับกระแสไฟมันมีความรู้สึกได้ทั้งมีคุณและโทษแต่ถ้าเรารู้จักปรับปรุงเกี่ยวข้องอย่างรอบรู้พลังงานก็พลอยให้ความรู้สึกเรียกว่ามีความสุขทำนองนั้นอันนี้ก็คล้ายๆกันนั้นพระพุทธเจ้าที่ถือว่ามีเมตตาหวังดีเจตนาดีท่านจึงมีส่วนให้เรานั้นมากำหนดรู้กันบ้างมากับกำหนดรู้จิตดูอารมณ์จิตใจกับอารมณ์ก็คงจะพอที่จะเห็นกันได้ว่าอารมณ์นั้นมันก็มีอันตรายเช่นกันเหมือนที่เราเรียกว่าภัยวาทภัยภัยอันเกิดขึ้นจากอารมณ์มีความรู้สึกยินดีมันมีส่วนหลอกลวงให้เราได้รู้จักให้เราได้มีความรู้สึกอยู่ในสภาพเรียกว่าเป็นธาตุของความหลงผิดอาศัยความเพลิดเพลินดังนั้นท่านจึงให้กำหนดดูจิตดูอารมณ์ถ้าเราดูจิตเราจะรู้จักว่าอารมณ์เป็นอย่างไรถ้าจิตแจ่มใสจิตสะอาดอยู่ในสภาพที่เรียกว่าไม่มีสิ่งเจือปนบ่งบอกถึงความรู้สึกเรียกว่ามีความบริสุทธิ์มันไม่มีความรู้สึกเป็นอันตรายถ้าจิตเรียกว่ามันมีส่วนไม่สะอาดมันก็มีส่วนให้เกิดความรู้สึกในทางอันตรายเราจะสังเกตในหลักการที่เราเรียกกันในรูปแบบว่าความรู้สึกจิตสัมปยุตด้วยอารมณ์ของความยินดีเรียกมันก็มีส่วนให้เกิดความรู้สึกให้เราอยู่ในสภาพเรียกว่าถูกชักจูงด้วยอำนาจของความเพลิดเพลินอันนี้ก็ต้องดูกันในฐานะว่าเรามีความรู้สึกอย่างนี้ควรกำหนดรู้กันบ้าง
วิธีคาย วิธีวาง วิธีมีส่วนให้ความรู้สึกปรับปรุงสนับสนุนเริ่มต้นให้รู้จักว่าพื้นที่นี้เราจะเกี่ยวข้องอย่างเรียกว่าระมัดระวังความรู้สึกระมัดระวังมันจะมีส่วนให้ความรู้สึกของเราอยู่ในลักษณะไม่พังเผลอหรือไม่ประมาทถ้าไม่พังเผลอไม่ประมาทมันก็ไม่มีอันตรายฉะนั้นการมีส่วนเรียนรู้กับเรื่องอย่างนี้ควรที่จะดูว่าพื้นที่ที่เขาเกิดนั้นเขาเกิดกันที่ตรงไหนเขามีความรู้สึกในลักษณะอย่างไรเราทุกคนก็มีอุปกรณ์อยู่แล้วมีสิ่งที่จะต้องให้เราได้มีส่วนศึกษาอยู่แล้วพระองค์ไม่ได้ให้ไปเรียนรู้ที่อื่นเรียนรู้ที่พื้นที่ที่เรามีส่วนเกี่ยวข้องภาษาท่านเรียกว่าทางของการผ่านหรือทวารมักจะพูดกันอย่างนั้นจักษุทวารโสตทวารเราดูกันเพราะเราส่วนมากก็คิดว่าไม่มีอะไรที่นี่เราอาศัยแต่ประสาทสัมผัสเช่นตาอาศัยแสงถ้ามีแสงเอื้ออำนวยตาก็รู้สึกว่าเห็นอะไรได้แม่นยำถูกต้องแต่ถ้าไม่มีแสงสว่างก็อาจจะมีจุดด้อยมีความไม่สมบูรณ์ทำไมท่านจึงให้ดูที่ตรงนั้นเพราะที่ตรงนั้นมันมีส่วนของการที่จะปฏิบัติอย่างมีความรู้สึกเรียกว่าไม่ประมาทความยินดีความยินร้ายเราก็เรียกกันในหลักว่าพอใจไม่พอใจนั่นแหละความพอใจมันก็มีโทษได้เช่นกันเพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของเครื่องบดบังพระพุทธเจ้าก็ดีพระอริยเจ้าก็ดีมักจะให้ข้อคิดในรูปแบบของการเรียนรู้ท่านก็บอกว่าของปลอมทั้งนั้นเกิดขึ้นและก็ของปลอมเท่านั้นที่จะทำหน้าที่ให้เราได้มาซึ่งความผิดหวังความสมหวังความผิดหวังมักจะเกิดขึ้นที่นี่นั้นท่านยังสอนให้ดูเอาสติเรานี่แหละเป็นส่วนหนึ่งของระบบเรียนรู้อันให้ข้อคิดให้ข้อที่เราจะต้องศึกษาเรียนรู้เป็นภาษาที่ท่านใช้ในสมัย 2,000 กว่าปีมาแล้วเอทะปจิตติมังโลกังจิตตังลัสสะลัทธุปมังยัตถะปลาวิสีทันตินัตถิสังโฆวิจานาตังเป็นภาษา
ที่ท่านมีส่วนใช้กันในยุคนั้นสมัยนั้นเข้าใจรู้ความหมายกันดีก็ไม่ได้อยู่ที่อื่นดูอาการท่านก็บอกว่าอาการของความยินดีก็เป็นส่วนหนึ่งของโลกเป็นส่วนหนึ่งของอารมณ์ถ้าเราดูตรงนี้ด้วยความมีสติและก็วางความรู้สึกในรูปแบบว่ามันเป็นเครื่องบดบังมันเป็นส่วนหนึ่งของการปรุงแต่งภาษาวัดเรียกว่าสังขารการปรุงแต่งการปรุงแต่งเป็นระดับหมอกเมฆเป็นระดับที่ยังมีส่วนมีอันตรายเพราะยังมีส่วนไม่สมบูรณ์อันให้ข้อมูลอย่างนี้ถ้ามันพ้นหรือมันหลุดออกจากพื้นที่ที่เรียกว่าไม่มีการปรุงแต่งเป็นส่วนหนึ่งเรียกว่าวิสังขารหรือสังคตะอสังคตธรรมคือไม่ยินดีไม่ยินร้ายไม่มีสุขไม่มีทุกข์ตำนองนั้นมีแต่ธรรมชาติอันมีส่วนของความเย็นความสะอาดความสมบูรณ์ของสว่างมันก็พอให้เกิดความรู้สึกได้มาสันติที่เราเรียกกันว่าความเป็นอิสรภาพหรือสันติภาพเราก็พูดกันอย่างนั้นอิสรภาพหรือสันติภาพเราก็มีส่วนเป็นตัวของตัวเองในรูปแบบมีความรู้สึกเป็นผู้สมบูรณ์ง่ายข้อมูลอย่างนี้ก็ไม่ได้อยู่ที่ไหนนะฉะนั้นในฐานะว่าเราถือว่ามีส่วนพอที่จะทำหน้าที่ในส่วนนี้ได้เราก็พยายามปรับปรุงพัฒนาให้อยู่ในรูปแบบเรียกว่าเดินตามรอยของความหวังดีเจตนาดีมีเมตตาธรรมมีความสะอาดมีความสว่างและก็มีความสงบจิตสงบอารมณ์สบายคลายความร้อนไม่มีร้อนไม่เหมือนช่วงนี้บรรยากาศข้างนอกร้อนเพราะภูมิคุ้มกันของเรานั้นอาจจะอยู่ในสภาพไม่เอื้ออำนวยแต่ถ้าเรามีความสงบเราจะมีความสุขเพราะมันไม่มีอกุศลอารมณ์ของบาปธรรมได้มาซึ่งความเป็นเรียกว่าสมณะมีจิตสงบมีอารมณ์สงัดไม่ยินดีไม่ยินร้ายไม่หนักไม่เบาไม่ได้ไม่เสียไม่ดำไม่ขาวมองบอกอย่างนี้แต่ก็เราก็ควรที่จะให้การส่งเสริมกัน
อยากให้ทุกคนได้มีความรู้สึกได้สัมผัสเพราะมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องมีส่วนรู้เห็นอยู่แล้วแต่ว่าต้องมีมุมมองในแง่ให้เกิดความรู้สึกคลายน้อยคำว่าคลายเป็นภาษาวางโปร่งหรือว่างว่างจากอะไรว่างจากความหนักภาษาได้เรียกว่าอุปาทานอัตตวาถูปาทานกามุปาทานทิฏฐุปาทานสภาพเหล่านี้มันเป็นสภาพที่มีส่วนทำให้เราอยู่ในรูปแบบเรียกว่ามีความไม่เป็นอิสระอยู่ในฐานะผู้มีความรู้สึกเรียกว่ามีความทุกทางทางใจนั่นเองอันนี้ก็ให้ข้อคิดเพื่อให้เราได้มีส่วนมาปรับปรุงพัฒนามีสถานที่พื้นที่เราก็มาดูกันมาฝึกกันฝึกแล้วถือเป็นการบ้านนำไปใช้นำไปใช้ในการดำเนินชีวิตความเป็นอยู่ของเราเราอยู่กับสังคมมันจะต้องมีส่วนของการเกี่ยวข้องในรูปแบบที่เรียกว่าทำเป็นเครื่องครอบงำสุขทุกข์นี่แหละไม่ใช่อะไรอื่นไกลถ้ามันมีสุขมันก็ต้องมีทุกข์ก็ต้องคิดดูกันบ้างฉะนั้นในโอกาสมาร่วมอย่างนี้คิดว่าทุกคนก็คงจะมีสติปัญญาพอที่จะเรียกว่าใคร่ควรให้เกิดความรู้สึกมองเห็นทิศทางได้ว่าเราจะไปในทิศทางใดทิศทางที่เราจะไปนั้นมีอุปกรณ์เอื้ออำนวยพอให้ความรู้สึกแบ่งเบาได้บ้างมันก็จะให้ความสำเร็จขึ้นมานัตถิสันติปรังสุขขังนั่นก็ให้ข้อมูลอย่างนั้นเป็นนิรมิตสุขไม่อิงอามิตรมินอิงจากการคลายอิงจากการวางอิงจากการปลงเราปลงมันก็ได้ความสบายอันนี้ก็คล้ายๆกันดังนั้นโอกาสที่เราจะต้องเรียนรู้ก็ถือว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของคำสอนด้วยความหวังดีให้เราได้นำไปมีส่วนเรียนรู้กันบ้างเรียกว่าการงานกรรมฐานภาษาพระหมายถึงการงานแต่เป็นการงานที่เป็นไปเพื่อความสงบใจเท่านั้นเองก็พอที่จะนำไปใช้กันได้ไม่ได้อยู่ที่ไหนอยู่ที่รูปกับนามอยู่ที่กายกับใจแต่มันอยู่ที่พื้นที่นี่เราก็เอามาใช้กันบ้างเราจะเห็นแสงสว่างอย่างน้อยก็ได้ว่าเส้นทางที่เราจะเดินนั้นมีแสงสว่างนำพามันก็จะมีความรู้สึกให้ความสะดวกมันก็บ่งบอกอย่างนี้ฉะนั้นวันนี้ถือว่าเรามาร่วมในการแสดงออกอย่างให้เราได้รู้จักคุ้นเคย
เกิดความรู้สึกคุ้นเคยกันความคุ้นเคยถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะต้องให้การสนับสนุนซึ่งกันและกันการให้การสนับสนุนก็อาศัยความหวังดีเป็นหลักเมื่อมีส่วนมาพบปะกันเราก็ยังมีส่วนทักถามอย่างน้อยก็เรียกว่าสบายดีไหมตามนองนี้เราก็จะได้รู้จักกันว่าถ้าสบายแต่มันไม่ดีอาจจะเกิดความรู้สึกในทางมีความรู้สึกยังไม่ปลอดโปร่งเราก็จะแก้ไขปรับปรุงกันได้มันก็จะได้เป็นประโยชน์ฉะนั้นสถานพื้นที่นี้ก็ถือว่าเป็นสัปปายะให้ความสะดวกแต่ว่ามันก็พอที่จะบรรเทาได้ในรูปแบบของระบบภายนอกอย่างน้อยก็เรื่องความทุกข์ทางกายความทุกข์ทางกายก็พอรู้จักกันความทุกข์ประจำประเภทระบบของการขับถ่ายเราก็มีพื้นที่เราก็พอที่จะบรรเทาได้ก็ถือว่าได้รับความสะดวกตามอัตภาพเห็นว่ามันมีส่วนอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นความดีอยู่แล้วดังนั้นก็อาศัยการเสียสละของพวกเราทุกคนไม่ใช่ของบุคคลผู้ใดใครผู้หนึ่งเพราะวัตถุประเภทนี้ท่านก็ถือว่ามันเป็นสมบัติของส่วนรวมเป็นสมบัติกลางคล้ายกับสหกรณ์ช่วยกันดูแลช่วยกันรักษาช่วยกันเป็นเจ้าของมันก็กลายเป็นผู้มีส่วนรับผิดชอบมันก็ประกอบให้เกิดประโยชน์ร่วมกันวันนี้ได้ให้ข้อคิดมาในรูปแบบคำบอกเล่าก็ขออนุโมทนาและก็ขอขอบคุณที่ครูบาอาจารย์ที่อยู่ที่นี่ที่ท่านได้ให้ความสะดวกถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของคุณความดีของสังคมมนุษย์เราเรียกว่าปฏิสันฐานการปฏิสันฐานถือว่ามันเป็นการแสดงออกถึงน้ำใจก็เป็นความดีเราก็ถือว่าเป็นการบูชาคุณของพระพุทธเจ้าไปด้วยถือว่าเราเป็นพุทธบุตรเราก็มีส่วนของการจันลงรักษาวันนี้ให้ข้อคิดมาในคำบอกเล่าก็ขออนุโมทนาในทุกท่านทุกคนขอบุญกุศลอินทรีย์บารมีคุณความดีทั้งหลายจงมามีส่วนเป็นตบะเตชะคุ้มครองปกป้องให้พวกเราได้มีสุขภาพด้านวัตถุสุขภาพทางด้านร่างกายที่มีภูมิคุ้มกันเรียกว่าเข้มแข็งแข็งแรงปราศจากโรคภัยมีน้ำใจอันอบอ้อมอารีเป็นที่มาของอริยสมัยนำให้เกิดสันติสุขและวิมุตติธรรมขอจงมีความเจริญในธรรมทุกท่านทุกคนเทอญlike to give a summary of what Luang Por Liam has shared with us. And first of all, Luang Por started with saying that this is a very precious opportunity to meet and gather together and to come and to receive or hand over a communal property, communal center, which everyone has a part in. And this communal property or the communal, a building here is like a treasure that we can use for the teachings and has come about through kindness, friendliness, metta. And it will help us
in our life as practitioners, and it will help us lead each other towards higher values in this practice. Because we all live together in society, in groups of people, like a social animal. We need to depend on each other. We need to depend on sharing these values, sharing the Dhamma, especially loving kindness, the Dhamma that guards the world. And sharing metta and sharing the Dhamma, it leads to a state of like mutual dependency and reliability, and a way of relating to each other without suspicion and fear, a friendliness that comes out of the heart and gives each other opportunities to grow, adapt, and support each other, and rest and lean on each other, and depend on each other, just like we depend on a building like this that gives shelter from the weather and from heat and cold. It grants comfort. And this is all a benefit or result of cultivating Dhamma qualities. And it's a reflection of how capable the human mind is and what high values the human mind can develop. And the Buddha many times stressed that the human life has got huge potential. It can lead to very high values, but it needs to be looked after and needs to be cared for, so it becomes really useful. So on this search for good qualities or beneficial ways of living together, we are like on a trip of people trying to discover new truths, like seekers, scientists, for example, people that observe the sky and survey the heavens in order to find planets or stars that could bear life, or like geologists that look for certain minerals and dig into the earth and find new materials that they can use for resources for building something, new potential, new natural resources. So we have to endeavor on this search to look for what is useful in life and cultivate it and extract it from the various hidden places. And what we then reveal is a treasure, a very precious treasure of goodness. And we all know that every human being has goodness, and we know it for ourselves that it's the nature of human beings to have various levels of reality. For example, the physical reality, rupa, or the mental reality, nama. And actually we can understand both of them, and we see how interdependent they are. We can understand how name and form work together, and become aware of this interplay, and thus protect ourselves from silly, unwholesome, dangerous actions. The body is like our raw material. It's like the elements, the cosmos or the world. And we can already see that the physical features, the body, is limited. Time passes and the body decays. So we examine this process and understand how this happens and don't get overcast by worries. And we see how our raw materials of life, they are with us for a certain period of time, and then they pass on, pass away, like dewdrops on grass. If it gets heated by the sun or blown at by the wind, ceases to be. So we see our body in the same way as part of nature, and we don't attach to it and give it too much importance, don't single it out as utterly self-reliant or specifically special. This would be an obstacle and creates a separation or enmity or dangers to ourselves, because we're holding on just to ourselves, and we're actually holding on to things that are imperfect, not complete yet. We single them out and attach to them. We create desires around them, wishes and delusions, and this is called a wrong course, akati,
or like prejudice, like we're prejudiced, biased about ourselves. We see this is actually a false assumption. The Buddha called it micchaditti, a false basis to work on. And so having wrong views and attachments, we are not free. We are actually limited in the way we see the world. Take, for example, the health of the body and like how limited it is, that what we can do for it. Similarly, mental health, how we experience our mental realm, how it becomes a reality, even though it's nothing that we can hold on to, it shows itself through its energy. And we see that energy in itself, the mental energy, has drawbacks as well, positive, negative, just like electricity. Electricity is non-material, but it can be used to our advantage. At the same time, it can be very dangerous, so we need to study how to use it. And the Buddha himself is one of had great compassion and in teaching us and to understand our situation, to teach. He taught us to see how our mind works and how we can see it and how we can deal with it, how we can use it to ward off dangers. For example, the wind dangers, vatapai. It's like in the mind, the wind is like the delights and aversions that we develop, and they pass like a storm or like a wind through our mind, and they make us happy and sad in a very changing nature, a changing way. So we need to look at it and look behind the winds and behind the proliferations, the delusions, the fantasies that we have in our mind, and discover the pure mind, the clear mind, the bright mind, the pure mind that is not overcast and that is free from dangers. A pure mind doesn't reveal worries and is not something that we need to be afraid of or has dangers. And our experience of the mind can many times reach out to this inner clarity, but oftentimes we're also overcome by desires, and they pull at us, and they have this energy or this momentum, the powers of love, fun, and just to be carried away by the part of life that is like really fun and happy. And many times we get carried away by this, but actually we can see these processes and find ways to reduce their impact and use our mindfulness to see how we can lessen the power of desires and aversions. And first of all, we need to be careful. We just have to be having a sense of alertness, mindfulness, or the Buddha said heedfulness, or not being careless and silly in the way we relate to these desires and the tendency to want to have just fun in life. So we look at the place or the terrain where the desires are grounded in. What's the nature? How does it feel? What are the tools to discover how desires work? And the Buddha said, actually, the desires or our likes and dislikes don't arise anywhere else than just simply at the doors of the sense input. For example, the eyes, the ears, the nose, the body, the mind. How it picks up the information or the things from outside and then creates a feeling of love and hate or liking and disliking. And we take these for real, but actually whatever comes even as a simple sensory information is like highly conditioned by surrounding factors. What we see, for example, while everything is bright, we think we see clearly, but as soon as the light gets dim, we're not sure about what we see. We get insecure, and so we're actually prone to delusion simply through these sensory inputs. But we do we go towards seeing these things for real and holding on to it, and believe the mind with its likes and dislikes and the positive and negative things that we anticipate. But these are actually obstructions, and the Buddha said these are a kind of mind state that are
are delusion, they're artificial, they're not real in that sense. They lead to a lot of disappointment, a lot of kind of false hopes. And the Buddha said, sati, mindfulness, and to be aware of these processes is the means to overcome it and to learn and understand about the input of the senses and the attractions and aversions that are so common in the world. The Buddha said about already over 2,000 years ago, etang pasatinang lokang racharatu panmang. Like you should look at the world like a royal chariot, like the world is like a decorated royal chariot, and only children or fools get carried away by this. Actually, the wise people don't see anything in there. There's a famous quote, and it's expressed in the language of the time, but it points right to the mind states of delighting in things that are not real or just decorations or just worldly enjoyment of things. And these are just mind states that overcome us. And if we see these things with mindfulness and are alert and aware, we can put down our reactions towards them and see them as fantasies, decorations, proliferations, or what the Buddha called sankharas, like cloud formations. They're not a real thing, they're just things that appear. So we have the chance to escape this world of delusion and come to the unconditioned world, the asankata dhamma, the unconditioned, the nature that is perfect in itself, complete, and becomes complete by an enlightened way of looking at it. And this feels peaceful. This is santi, peace, or freedom, liberation from this enslavement towards good and bad, and high and low, happiness, sadness, delight, and aversion. And when we have this feeling of santi, and being at peace with the world, with the way things appear, the way they are, then we feel we're complete and resting in ourselves. We are a refuge to ourselves. So this is like why we practice all these duties, like these kamatana duties, the meditation exercises, and the why we practice together, because we want to realize peace of mind and not being carried away by delusions. And we can say when we're following this kamatana way, the ways of practice, using this as our workplace to understand reality, then we're following in the footsteps of the Buddha, the enlightened one, who had the compassion and the metta to teach us about this clean, pure, and peaceful heart, and to come to a state that is not heated up and not kind of turbid like water full of mud. And especially now when it's so hot, we can say, well, it really feels difficult to live in a place that's very, very hot. Or is it just because our adaptivity to this reality isn't good enough? Why are we having these unwholesome and averse feelings to it? Actually, when we revert to a mind that really is peaceful, there's nothing hot or cold or heavy or light. There's nothing that is burdensome even about such a hot climate. So we cultivate this path of seeing things with mindfulness and being alert. So Luang Por would like to express to everybody how important he feels this experience of mindfulness is, and the way of seeing things in a way that relaxes them rather than aggravates them or lets things abate and put things down, where the heaviness and the burdens disappear, where we don't feel there's grasping onto things, upadana, or holding on to even our views or sensual holding on to kamupatana, ditthupatana. These are states that are not free from dukkha, and the mind is bound up with them. So Luang Por would like to share these thoughts, because now we have a place that is very well set up for practice.
And we need to practice in this way to help each other to free ourselves from these burdens. And this is our homework. We see it as something really useful in our lives to come together in this way, in a place like this. We live in society, and we actually really need to relate to each other in a skillful way. Therefore, we need to be determined to use this teaching, the Dhamma, in order to see through sukha and dukkha rising and ceasing in our life, and cultivate a sense of freedom from this process of suffering. So everybody actually possesses sati, mindfulness, and we can already see the direction that we're going in. And we have the tools that we need to alleviate suffering and lessen the burdens. And the Buddha said there is nothing that feels more happy than peace. And so this is a happiness that we share and that we need to make much of and cultivate together. So in many aspects, the Buddha taught that we should take the teachings as our refuge. And the Buddha recommended to use the practice of meditation, kammatthana, and to develop mindfulness, to see the light, the brightness that can lead us on to a path that is much more convenient than the path of delusion. So we come together and meet in order to give each other support. We get to know each other and we wish each other well. We support each other and are good friends to each other in the Dhamma. And even when we greet each other and we meet, we ask each other, how are you? And sometimes we hear somebody isn't so well, so we can give them some support, we can help them. So a place for coming together like our monastery is a place that's convenient to cultivate beautiful values amongst people, and it's of course an external aid. They have a shelter from the sun and the rain, but it can alleviate at least the physical suffering. And it's well thought out. There's toilets to relieve oneself, for example. So we should do much more than that and help each other to relieve the suffering in the mind. And all of this has come together by the sacrifice that all of us have put into making this place possible. So we say it's a communal place that we share now. It's a communal wealth. It's like a communal living together situation, like a community. So everybody shares it and takes responsibility in looking after it. So finally, Luang Por said, I'd like to say thank you and anumodana, especially to the Kruba Ajahns that made it such a convenient stay to be here, and have been receiving us in this beautiful, friendly way. And hospitality is one of the beautiful signs of showing respect to the Buddha's teachings. So all of us are sons of the Buddha, sons and daughters of the Buddha. And Luang Por would like to end his reflections by saying, may all the wholesome aspirations, the accumulated barami and the power of the practice, the efforts that we have undergone in supporting each other with mindfulness and wisdom may support our physical and mental health, so that all of us can be friends together and walk towards this noble times, the Arya Samaya, and all develop peace of mind and the freedom of liberation. May you all prosper in the Dhamma.